kardom. Non neli dak pini MP kilik mate Riyar angthek alongsi neli arjapponlo. Dak karjappon ke non six round along Diphu LAC pen kelongpon ateng pute BJP atum 20,952 alanglitum a-vote longponlo, lapen Congress atum 5,304 a-vote alanglitum chepalongponlo, lapen APHLC asong pen 19,251 alanglitum six round along chepalongponlo. Non six round along abangke BJP asongsi dak Diphu LAC along abangke alanglitumsi leading ponbomlang, lapen pu Howraghat LAC pen le langdam pusitame dak six round along alanglitum dak kelongpon ke BJP atum 20,532 a-vote chepalongponlo, lapen Congress asong pen 8,503 a-vote chepalongponlo, lapen APHLC asong pen 13,822 a-vote chepalongponlo. Howraghat LAC along six round abangke non nangko abangke BJP asong atumsi leading ponbomlang, lapen ilitum Bokajan nat langdam pote Bokajan along sitame non ilitum Bokajan along kelangdam ateng pulote dak abangke eight round along abangke BJP asong atum 2,209 a-vote chepalongponlo, lapen Congress asong pen 1,439 a-vote chepalongponlo, ASDC pen 93 a-vote chepalongponlo, GSP asong pen 101 a-vote chepalongponlo, lapen APHLC asong pen 1,701 a-vote chepalongponlo, eight round a-vote abangke APHLC asong pensi 2,175 a-vote leading ponbomlang, lapen langdamthu sinang, nine round along abang Bokajan LAC along puthot alanglitum dak angthek keklangpon ke 5,307 a-vote chepalongponlo, lapen INC pen 2,348 a-vote chepalongponlo, lapen ASDC asong pen 62 a-vote chepalongponlo, lapen GSP asong pen 69 a-vote chepalongponlo, lapen APHLC asong pen 505 a-vote chepalongponlo, la nine round a-vote abangke BJP asong pen 2,623 a-vote Bokajan LAC along chepalongponthulo. Puthot ilitum 10 round along Bokajan LA along langdamthu nang. 10 round along abangke BJP asong pen 7,096 a-vote chepalongponlo, lapen INC mate Congress asong pen lapen GSP mate Gana Suraksha Parishad pen 2,332 a-vote chepalongponlo, lapen ASDC asong pen 83 a-vote chepalongponlo, lapen GSP asong pen 89 a-vote chepalongponlo, lapen APHLC asong pen 494 a-vote chepalongponlo. 10 round along abangke BJP asong atumsi 9,229 a-vote alanglitum leading ponbomlang. Bokajan LAC along langdam pote first round, second round, three round, four round pen langdam pote APHLC asong pensi hadak abangke leading ponbomlang, non kechelak abangke eight round pensi hadak abangke chelak ponsi non abangke BJP asong atumsi alanglitum leading ponbomlang. Lasi non dak abangke puthot inchap ponbomlang alanglitum Diphu along abangke Diphu LAC lapen Howraghat LAC. Non nangko abangke six round angthek ariyar si neli ahin pen paklang thek pon chotpo. Puthot non nangpaklang ponthu bompo, kardom.